Bueno, Fran, aquí tengo ya lo que viene siendo la base del ala. Listo ya para imprimir. Por aquí pasan los servos, por aquí pasa el windspar, por aquí es la bisagra para el alerón, por aquí es un soporte para el ala. Entonces ya tengo ya todo esta jodienda aquí. A ver, aquí tengo alerón, ala y punta. Aquí ya está listo. So voy a empezar a imprimir la base primero, que vendría siendo esta de aquí. Porque el asunto es que cualquier cosa que haya hecho mal aquí, una dimensión de estos huecos mal, lo que sea que haya hecho mal ahí, este hueco mal por ejemplo, eso quiere decir de que lo voy a tener que volver a imprimir. Entonces pues no.